Kechengsi along choro pajirlo akehai Songja Ingti Official aphan. Alangli men mata Songja pu amatlo. Lasi kadokave Esmond Ronghang family aphanta aphrangsi along kepachini ponji ke lapu henlo. Alangli ta inut YouTuber lo Karbi Anglong along pen ke. Songja Ingti Official pu henlo alangli channel amen ke. Tangte la neli Esmond Ronghang family do-an atum sitame alangliphan ta support iktha, description alongsi link do iklo. La tangte pini a-video abang ke nelitum chingki chethan pado ponji, lasi kadokave tame kecheng pen kejut nanglangdun iknon. Aphrangsi nangliphan arju ponpo, nangli komantu aningkan pensi YouTube along video abang kethap ikchenglo, nangthan iktha. Tang neli lalo, nangli nangkarju ponpo ta chorolo. Neli YouTube along video kethap cheng pulote kepartang aningkan, mate kepartang aningkan 2021, September 24 arni alongsi neli video abang ke kethap neli YouTube along abang. Chorolo, nangthandun thek ikpot. Non hini angdeng along abang nangliphan arju ponthupo. Lapen nangli lamjir kaselam, kopi koson kamatha pensi selam iklo? Neli Esmond Ronghang family do-an atum aphan sitame than ik pontha. To, labangso question nangkarju pon abang ke make sense lo, lapen te chorolo nangliphan ta. Neli lamjir ketok abang ke lapulo, penang an ke non adin abang ke kachinghon lasonsi kechetheklong abang. Lasi lalo kachinghon, kosonsi kachinghon kethekji ma, mate koson pensi ning arlo kachip thekji ma, labangso alam pensi neli matha pen, matha pen si neli tok ponpon. Chorolo, than pon thek ikpot. Non puthot kethom angdeng along damthu iknang. Nangli kaselam tang an alamjir pen kolo abangsi kacharjume nailo, than iktha. Lalo, neli kaselam tang alamjir pulote, lalo neli ning kachingsam nai ke la Chiriri Jokje pu abang henlo, neli ning kachingsam nai alamjir iklo. Chorolo. Non phli angdeng along damthu iknang. Nangli Karbi Anglong along pen komat actor actress atum aphan nangli ning kachingsam iknai ke, than iktha. Lalo kechengsi abang ke lasonlo, non penang ke itum Karbi Anglong along ta penang actor actress man atum dolo, lapen te alanglitum keklem ta mesen san. Kelang ning samdun pikpik asonsi do. Bonsitame ning kachingsam bonsitame la-an ahormu mat kelong et emet ison vesi aphan ta pichotji. Ning kachingsam nai actor pulote akehai Bipul Terang, lapen te ning kachingsam nai actress pulote akehai Pi Malin Tissopi henlo. Choro parpiklo, nangli than ik thekpot. Non puthot ilitum damthu iknang pho angdeng along. Lapen nangli Karbi Anglong along pen komat alunsepo mate singer aphan nangli ning kachingsam iknai ke, than iktha. To, aphrangsi nangli kepachini mate nangkarju apot chorolo. Lalo, neli ning kachingsam nai a-singer pulote penang do, Karbi Anglong along pen ta alunsepo ke. Bonsitame ning kachingsam nai alunsepo pulote akehai Bijoy Lekthe lapen te Sanjay Ronghang henlo. Choro parpiklo, Bijoy Lekthe ke neli favorite singer lo, neli aphrang pen neli tame ning chingsampik an. Lapen alangli alun ke neli arju ikpik. Non puthot damthu nang throk angdeng along. Karbi Anglong along pen nangli komat a-YouTuber aphanlo nangli ning kachingsam nai mate nangli ning kachethek nai ke? Lalo, kechengsi abang ke lasonlo, YouTube keklem pulote madu ta kachepaduk lason chini kelang pen ta. Lasi laso iphan mate rat aphan kosonsi kemesen pen kevan thekji ma. Laso aphan alanglitum ten chikretlo pulote mesenlo mati di. Lasi non mat neli thekdam long pen ke akehai Jinu Vlogs alangli chepaduk ikpik, lasi alangliphan neli ning chingsam ikpik. Choro ikpiklo, nangli puson mesen pen nangthakdun ik thekpot. Non damthu iknang throksi angdeng along. Nangli kecheng angko YouTube along komat alamjir mate hirjir hailo karju iknai ke, than iktha. Lalo, neli karju iknai pulote akaprek kalilo, nangli channel Esmond Ronghang a-YouTube channel along pensi neli lam jirhirji karju pon-ik chenglo, lapen te karju pen ning chingsampik ajoine si non neli ta puthot nanglilong nangkacharlidun asonsi lapu klem ponbom. Choro-ik parlo nangliphan. Nangli, neli ta chetheklonglo, nangli menang an ke neli video along nanglangdunlo. Lapen ke nanglitum ahirjume pensi neli tame pu anon masap sovet sitame non abang ke 4K plus neli family tame do-iklo. To, tangte non abang ke nerkep angdeng along damthu nang. Nangli lamjirso ketok ko-an apor en-ikji lapen ka-edit, total pen nangli ko-an apor en-ikji, edit lapen ketok apor he? Lalo neli than-ikpo, nangli viewer mate nanglilong kedo thipthip, nangli family atum aphan sitame. Neli lamjirso lasonsi selambom. Lasi neli la lamjirso ketok ke kadokave ke-edit lason, ketok lason kabonda lason pen ke neli 1 hours mate one half hours dak endet titi. Lahenlo. Choro-ik parlo. Non puthot damthu nang sirkep angdeng along. Nangliphan komat mat a-YouTuber atumlo nangliphan ning nangpathidun nai mate nang support dun-ik nai ke, neli family atum aphan than pachini-ik tha. Lalo, nelilong kechengsi ke madu ta ave, neli methangsi lapu chebor-ibom pen dambom anpar ke non penang angbong ajo pen neli aphan neli YouTuber along mate YouTuber hian kecho supporter pulote nangli lapen te akehai Jinu Vlog sitame nelitum chetong lok ahut pen ke nangthan than YouTube keklem ning dinglen nangji pu lapen te pene kosonlo kai Chingthur Tisso alangli sitame klem ra penang. Lasi laso along pen ning kacheparong ason dolo, klem rapet pen kachingvai ponpon ke, lasi neli ta lason pen ning barhibomsi klem ponbom. Neli puthot pachini thuli thotpo, kadokave neli Esmond Ronghang family do-an aphan sitame, nanglitum jongsi Songja Ingti Official channel subscribe kelang de subscribe-iknon, description alongsi link do-iklo. Lapen alanglilong tame jumesen jumesen lamjir hirjir lapen prekjak prekjak a-video tame thekpon-iklongji. Lapen nanglitum ansose aning kerungji aphan comment abang ke pi-ikveknon lapen like ke kenangsotlo. Lasi nangli puthot kejutsi along neli subscriber atum aphan mate neli family atum aphan pini puji ason do-ik ma? Pu-ik tha nangli ahin pen. Neli lasonlo, neli kachethan ponji abang ke kadokave nanglilong kedopet mate nanglilong ning kachingsam pen nangkedodunbom akorte ingjir aphan sitame chorolo, hala pen chingsam. Lalo ili kadokave ta kachinghon lapen kacherap ke kenangsot. Apotsi la-an sose ili kachinghon pon thekji mate kacherap pon thekji aphansi ili bor-i pon nangpo lapen te kadokave ta support nang, support ponbom te ilitum ta angsong sitame dunbompo. Lahenlo. Choro-iklo, tangte pini chingki chethan abang lapu-an pensi ington pon-ikpo, tangte tumi thakme nangli tame, lapen bang-an sose nangli channel pachingthur-iknang, kardom.